болсын, сіздің үйде бірінші ел бала болады екен, бір жылдан кейін. Ана есім папират барып келін бетінен сүйді ғой. Аплодисменты. Алларыңызға бір жылдасын тағы қажаға келеміз. Мамасы бар бір болады дейді. Ал енді бабушкаларды, будущих бабушек. Может быть, и не бабушки они, будущих бабушек кинолайк. Кәне, мынаны ұстаңыз бір қолыңызбен. Мынаны сіз ұстаңыз бір қолыңызбен. Қазір мына раз, два, три, ана бумаганы былай уқалап-уқалап тастайсыздар. Кім перед уқалайды, соны көрім мен қазір. Кәне. Так, кәне. Раз. Бай, на вытянутую руку. Нет, еще не это. На вытянутую руку потом. Раз, два, три, поехали. Молодцы! Вам можно не покупать ничего. И теща умеет, умелая на руки, и свекровь тоже умелая на руки. Так что реки удачи велики. Енді ойлап тұрмын, наверное, у вас двойняшки будут. Раз это. Болсын, жарайды, болсын. Ал енді я вас попрошу, жениха и невесту сюда попрошу. Бері қарата келіңіздер. Жених и невесту сюда подойдите, пожалуйста. Люди голодные, я, конечно, но все равно мне хочется, чтобы изначально все так красиво началось. Сидеть же вернись, только я рад, что пенг сдирали. Можете кушать. Я вас попрошу сюда. Мне екі бала сіздердің алдарыңызға келді. Қолын ұсташ, возьмите за руки. Вот, обними свою невесту. Нет, не так. Спереди вот так обнимай. Держи ее за руку. Вот так, держи за руку. За одной рукой. Вот так ее обнимаешь. Так, следующая идет теща. Держи за руку ее. Ее за... Нет, не той рукой. Вот этой рукой держи за руку. Вы в круговую пошли туда. Так? Теща, бергара келеп, сватыңыз, бергара келесіз. Ну, положите вот туда. Так. Бергара келеп. Так. Енді мына құда, құдан ұстайсыз қолынан. Құдасы баласын құшақтайды невестасымен. Ал енді сіз, так, сіз өзіңіздің енді жорасыңызды придется келін, чтобы она обняла. Вот, ұстаңыз қолынан. Былай, не, жоқ, мына жолдасыңыздың қолына ұстаңыз. Так, былай, тартыңыз, арман қарай тартыңыз тағы. Так, дальше. Ал енді сіз құдаңыздың қолынан ұстап, сіз енді барлығын былай құшақтайсыз. Так, поближе. Көрдіңіздер ма, қандай клубок? Ал енді аларыса сіздер тұрып, мына клубок істесеңіздер, қандай клубок болатын ау? Осындай руларым өсіп, көбейе берсін. Міне, Болат пен Әсемгүлдің осындай семьясы міне бар екен. Одан кейін бұдан да үлкен семья болып, большой-большой клубок болсын. Аплодисменты! Рахмет. Ал енді орындарыңызға отырыңыздар, что-то они, по-моему, не поняли. Кто кого обнимал, да? Или поняли? Что-то вяло они так зааплодировали. Ал орныңызды алып отырыңыздар, айтқан тілекке алып ұстамшы қойыңыздар. Ал енді мен сіздердің алдарыңызда таманда қарлығаш есімім. Содан кейін мен қазір сіздердің алдарыңызда осылай ойын күлкі ойнататын звукорежиссер Бурихан. Содан кейін биші қызымыз Жанара. Аплодисменты! Режиссер жарайды енді ол, а жаңа бейбе деген қызға аплодисменты. Содан кейін бет ашар айтқан жігіт біздің Сәулет. Ал енді бізбен тағы Қазақстаннан келген оқитын Қазақстанда музыкальный учрежденияда Гүлдена деген қыз. Рахмет. Жауып тосылмай, дүниені бағалаған той мен.
қазір дейдің дарқан қалығы осындай. Бұзылмасын қаймағыңыз, аман болсын аймағыңыз, дар қалмасын қызықтарын, құтты болсын тойларыңыз. Бұзылмасын қаймағыңыз, аман болсын аймағыңыз. Қалауға, орталауға жүймаған.